Dali, swimming! Dali na, dali. Swimming. Galing talaga na, baby. Ayaw ko sa inyo. O, di taas-taas at maan tayo. Ready, set, go. Dali. Dali, taas. Ayan na. O, ready? Sige na. Ready? O, ready daw. Patulungan daw siya. Ayan na. Ready, set, go! Galing talaga na, baby. Gabi, mahilig sa swimming. Ito. Sama kayo nila tita mo. Mahilig din sa swimming. Up daw. Akyat. Dali, akyat. Ma-ready, set, go ulit. Ayan. Ready, set, go! Jump! Wow! Jump talaga. Dali. Floating na, dali. Floating. Wow! Happy ang baby ko. Wow! Yay! Wow! Sige. Ganun na, baby. Oo, yung paa mo. Akyat na naman. Sige, akyat. 1, 2, 3. Lapit daw. Ready, set, go! Jump! Wow! Galing! Yung paa. Galing! Ganun, baby, oh! Ganun. Ganyan. Yan. Sige. Dali pa. Wow! Very good ang baby. Pa yung paa mo. Ang galing ng baby ko, ah. Galing talaga, oh. Dali, swimming. Ay, maakit ulit. Ayan, ready, set, go na naman. Ay, sige, go! Mami ati. Po, mami ati. Yay! Swimming ka pa lang kaninang umaga.